Dziwaczka, dziwaczka. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka, dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka, 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie, lecz zdębiał, obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Ptasi mózg. Dnia pewnego leśne ptaki przeczytały napis taki. Tu dla mody i ozdoby wymieniamy ptasie dzioby, szlifujemy, poprawiamy i zapłaty nie żądamy. Widzą ptaki dziupla w drzewie. Kto w tej dziupli jest, nikt nie wie. Powiedziały mądre sowy. Nowy dziób to kłopot nowy. Poczekajmy z tym do zimy, a na wiosnę zobaczymy. Słowik nie chciał zmienić dzioba. Mnie się właśnie mój podoba. Szpak powiedział. Po co zmiany? Dziób mam pięknie szlifowany. Rzekła Pliszka. Może są tu jakieś dzioby do remontu, do poprawek, do przeróbek, lecz nie mój wytworny dziubek. Gwizdnął kos. Znam chwyt najprostszy. Dobrze wiem, jak dziób się ostrzy. Gil żółtodziób ćwierknął. Oby wszyscy mieli takie dzioby. Dzięcioł milcząc w korę pukał, bo go raz już ktoś oszukał. Pukał w korę i sikorę ostrzegł jeszcze w samą porę. Z dziupli wylazł lisek rudy. Zakluł. Na nic wszystkie trudy. Ptakom już nie udowodnię, że się trzeba nosić modnie. Ma ptasi mózg. Z tej racji znów zostałem bez kolacji. Klamczucha. Proszę pana, wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne klamstwo przecież. Proszę pana, jest słychana. Zamiast deszczu u sąsiada, dziś padała oranżada. I w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, klamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana, aby cadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i 2 niedźwiedzie. To dopiero jest klamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Atrament. Nikt opisać nie potrafi, jaki w szkole powstał zamęt, gdy na lekcji geografii nagle wylał się atrament, co leżała na katedrze. Tutaj ciepnie, tam znów kapie, wnet do różnych miast się wedrze. W Kocku, w Płocku, w Radzyminie czarne kleksy się rozprysły i atrament dalej płynie. Już wlewa się do Wisły.
Pewien strażak dla ochłody miał się kąpać w tym momencie i zrzedł mina. Cóż to znowu za pomysły? I czarnie się nie pokaże. Więc do straży nie... Stonoga. Mieszkała Stonoga. Raz przychodzi liścik mały do Stonogi, że proszona jest do Białej na pierogi. Ucieszyło to Stonogę, więc ruszyła szybko w drogę. Nim zdążyła dojść do Białej, nogi jej się poplątały. Lewa z prawą, przednia z tylną. Każdej nodze bardzo pilno. Szósta zdążyć chce za siódmą, ale siódmej iść za trudno, no bo przed nią stoi ósma, która właśnie jakiś głos ma. Chciała minąć jedenastą, poplątała się z piętnastą, a ta znów z dwudziestą piątą. Trzydziesta z dziewięćdziesiątą, a druga z czterdziestą czwartą, choć wcale nie było warto. Stanęła Stonoga wśród drogi. Rozplątać chce sobie nogi. A w Białej stygną pierogi. Rozplątała pierwszą, drugą, z trzecią trwało bardzo długo. Zanim doszła do trzydziestej, zapomniała o dwudziestej. Przy czterdziestej już się krząta. No a gdzie jest pięćdziesiąta? Sześćdziesiątą nogę beszta. Prędzej, prędzej! A gdzie reszta? To wszystko tak długo trwało, że przez ten czas całą Białą przemalowano na zielono. A do zielonej Stonogi nie proszono. Sowa. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa, która całą noc do rana tkwi nad książką zaczytana. Nie podoba się to sroce. Pani czyta całe noce, zamiast się pokrzepić drzemką. Pani czyta wciąż po ciemku. Czyta się, gdy światło świeci. To zły przykład jest dla dzieci. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, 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 nie brzęcz mi przy uchu. Jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Badam dzieje, pól i łąk. Jeszcze mam 40 ksiąg. Cięcioł, znany weterynarz, rzekł. Ty sobie źle poczynasz. To niezdrowo daje słowo, to niezdrowo, moja sowo. Dawno przecież zapadł zmrok. Strasznie sobie psujesz wzrok. Jak oślepniesz, będzie bieda. Nikt ci nowych oczu nie da. Nie pomoże i poradnia. Czytać chcesz? To czytaj za dnia. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, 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 zmiataj, łapie duchu. Jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Trudno, ksiąg. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa. Wzrok straciła całkowicie. Zmarnowała sobie życie. Kiedy sroka leci w pole, pyta... Czy to ty, dzięciole? Kiedy dzięcioł mknie wysoko, woła... Dokąd lecisz? Sroko! Przeczytała ksiąg 40. Dowiedziała się z ich treści, że kto czyta, gdy jest mrok, może łatwo stracić wzrok. Zapałka. Mówiła dumnie zapałka. Pokażcie takiego śmiałka, co w domu... No, doprawdy, słońce jest niczym ze swym błyszczącym obliczem, bo tylko w dzień świecić może, a ja zaś o każdej porze. To ci heca, rzekła świeca. Zapałka na to zuchwale. Gdy zechce, świat cały spalę. I choć nie lubię się chwalić, potrafię Wisłę podpalić. Po czym, po krótkim namyśle, skoczyła i znikła w Wiśle. Tak się skończyły przechwalki zarozumialej zapalki. To ci heca, rzekła świeca. Klej. Idzie klej i po kolei napotkane rzeczy klei. Stołki, szklanki, filiżanki, salaterki, wazy, dzbanki, talerzyki, flaszki, miski, garnki, wiadra i półmiski. Nawet ławki, nawet szafki, nawet książki i zabawki. Już posklejał kuchnię całą, a tu ciągle mu za mało.
wysmarował w pół godziny wszystkie kołdry i pierzyny. Cały dom się klei, lepi, on chciałby jeszcze lepiej. Naraz wzięła go ochota, co się rzadko komu zdarza, że przykleił psa do kota, kota zaś do kominiarza. Zlepił z sobą dwie kumoszki, które miały jakieś sprawki, szyld przykleił do dorożki, a burmistrza do sikawki. W mieście straszne widowisko. Z każdą chwilą coraz gorzej. Już się wszystkim lepi wszystko i odlepić się nie może. Już nie idzie nikt aleją, posklejane lampy gasną i powieki tak się kleją, że za chwilę wszyscy zasną. Sójka. Wybiera się Sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na Kresy pozałatwiać interesy. Odwiedziła potem Szczecin, bo tam miała dwoje dzieci. W Kielcach była dwa tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. Jedną noc spędziła w Gdyni u znajomej gospodyni. Wpadła także do Pułtuska, żeby w Narwi się popluskać, a z Pułtuska do Torunia, gdzie mieszkała jej ciotunia. Po ciotuni jeszcze Sójka odwiedziła w Gnieźnie wujka, potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna pożegnała się z rodziną. A tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi po zakupy wpaść do łodzi. Kupowała w łodzi jaja, targowała się do maja. Poleciała do Fabianic, dała 10 groszy za nic, a że już nie miała więcej, więc siedziała 5 miesięcy. Teraz rzekła, czas za morze, ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie, w Jędrzejowie i w Miechowie, odwiedziła Katowice, Cieszyn, Trzyniec, Wadowice, potem jeszcze z lotu ptaka obejrzała miasto Kraka, Wawel, Kopiec, Sukiennice, piękne place i ulice. Jeszcze wpadnę do Rogowa, wtedy będę już gotowa. Posiedziała tam do września, bo ją prosił o to chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku stryja, a tu trzeci rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy. Paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała, lecz pod Grójcem znów się żal zrobiło Sójce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy dwa zabawię. Zabawiła tydzień cały. Miesiąc, kwartał, 3 kwartały. Gdy już rok przebyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie, kto chce zwiedzać obce kraje, niechaj zwiedza. Ja zostaję. Lis i jaskółka. Namówił lis jaskółkę, by z nim zawarła spółkę. To... rzeczy? Proste całkiem. Mam pola pręt z kawałkiem, coś na nim zasadzimy, a przed nadejściem zimy zbierzemy plon pomalu, pół na pół do podziału. Pani się zna na roli. Co z dwojga pani woli? Wierzchołki czy korzonki? Wyznaję bez obsłonki, że ja wierzchołki wolę. Lis szybko pobiegł w pole i zasiał pełno marchwi, więc się jaskółka martwi. Plon każdy rolnik zbiera i nawet lis przehera na marchwi się bogaci, a ja mam kupę naci.
Po prostu kupę ziółek niezdatnych dla jaskółek. Ha, wpadłam. Trudna rada. Lecz tylko raz się wpada. A lis już krąży w kółko. Cóż powiesz mi, jaskółko? To powiem, że na zmianę tym razem ja dostanę korzonki. Co pan na to? Ja na to jak na lato. Wierzchołki nawet wolę. To rzekłszy, pobiegł w pole i całą przestrzeń pustą obsadził w mig kapustą. W ostatnim dniu kwartału znów przyszło do podziału. Lis wziął kapustę całą, jaskółce zaś zostało 5 wiązek i pół 6 korzonków od kapusty. Mówią odtąd jaskółki, że... Niedobre są spółki. Leń. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie. Jak to ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, o, proszę. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam. A tranu nie piłem, a uszu dzisiaj nie myłem, a nie urwałem guzika, a nie pokazałem języka, a nie chodziłem się strzyc, to wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził. Tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki. Nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Och, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna, śmigła. Nitka szepce, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardą i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie, lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając,
w dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Ptasi mózg. Dnia pewnego leśne ptaki przeczytały napis taki. Tu dla mody i ozdoby wymieniamy ptasie dzioby. Szlifujemy, poprawiamy i zapłaty nie żądamy. Widzą ptaki? Dziupla w drzewie. Kto w tej dziupli jest? Nikt nie wie. Powiedziały mądre sowy. Nowy dziób to kłopot nowy. Poczekajmy z tym do zimy, a na wiosnę zobaczymy. Słowik nie chciał zmienić dzioba. Mnie się właśnie mój podoba. Szpak powiedział. Po co zmiany? Dziób mam pięknie szlifowany. Rzekła Pliszka. Może są tu jakieś dzioby do remontu, do poprawek, do przeróbek, lecz nie mój wytworny dziubek. Gwizdnął kos. Znam chwyt najprostszy. Dobrze wiem, jak dziób się ostrzy. Gil, żółtodziób, ćwierknął. Oby wszyscy mieli takie dzioby. Dzięcioł, milcząc, w korę pukał. Bo go raz już ktoś oszukał. Pukał w korę i sikorę ostrzegł jeszcze w samą porę. Z dziupli wylazł lisek rudy. Zakluł. Na nic wszystkie trudy. Ptakom już nie udowodnię, że się trzeba nosić modnie. Ma ptasi mózg. Z tej racji znów zostałem bez kolacji. Klamczucha. Proszę pana, wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne klamstwo przecież. Proszę pana, jest słychana. Zamiast deszczu u sąsiada, dziś padała oranżada. I w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, klamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana, aby cadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest klamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Patrament. Nikt opisać nie potrafi, jaki w szkole powstał zamęt, gdy na lekcji geografii nagle wylał się atrament, co leżała na katedrze. Tutaj ciepnie, tam znów kapie, wnet do różnych miast się wedrze. W Kocku, w Płocku, w Radzyminie czarne kleksy się rozprysły i atrament dalej płynie. Już wlewa się do Wisły. Pewien strażak dla ochłody miał się kąpać w tym momencie i zrzedł mina. Cóż to znowu za pomysły? I czarni się nie pokaże. Więc do straży nie... Stonoga. Mieszkała stonoga. Raz przychodzi liścik mały do stonogi, że proszona jest do białej na pierogi. Ucieszyło to stonogę, więc ruszyła szybko w drogę. Nim zdążyła dojść do białej, nogi jej się poplątały. Lewa z prawą, przednia z tylną. Każdej nodze bardzo pilno. Szósta zdążyć chce za siódmą, ale siódmej iść za trudno, no bo przed nią stoi ósma, która właśnie jakiś guz ma. Chciała minąć jedenastą, poplątała się z piętnastą, a ta znów z dwudziestą piątą. Trzydziesta z dziewięćdziesiątą, a druga z czterdziestą czwartą, choć wcale nie było warto. Stanęła stonoga wśród drogi. Rozplątać chce sobie nogi. A w białej stygną pierogi. Rozplątała pierwszą, drugą, z trzecią trwało bardzo długo. Zanim doszła do trzydziestej, zapomniała o dwudziestej. Przy czterdziestej już się krząta,
No a gdzie jest 50? 60 nogę beszta. Prędzej, prędzej! A gdzie reszta? To wszystko tak długo trwało, że przez ten czas całą białą przemalowano na zielono. A do zielonej stonogi nie proszono. Sowa. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa, która całą noc do rana tkwi nad książką zaczytana. Nie podoba się to sroce. Pani czyta całe noce, zamiast się pokrzepić drzemką. Pani czyta wciąż po ciemku. Czyta się, gdy światło świeci. To zły przykład jest dla dzieci. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, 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 nie brzęcz mi przy uchu. Jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Badam dzieje, pól i łąk. Jeszcze mam 40 ksiąg. Cięcioł, znany weterynarz, rzekł. Ty sobie źle poczynasz. To niezdrowo daje słowo, to niezdrowo, moja sowo. Dawno przecież zapadł zmrok. Strasznie sobie psujesz wzrok. Jak oślepniesz, będzie bieda. Nikt ci nowych oczu nie da. Nie pomoże i poradnia. Czytać chcesz, to czytaj za dnia. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, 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 zmiataj, łaki duchu. Jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Trudno ksiąg. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa. Wzrok straciła całkowicie. Zmarnowała sobie życie. Kiedy sroka leci w pole, pyta... Czy to ty, dzięciole? Kiedy dzięcioł mknie wysoko, woła... Dokąd lecisz, sroko? Przeczytała ksiąg 40. Dowiedziała się z ich treści, że kto czyta, gdy jest mrok, może łatwo stracić wzrok. Zapałka. Mówiła dumnie zapałka. Pokażcie takiego śmiałka, co w domu... No, doprawdy, słońce jest niczym ze swym błyszczącym obliczem, bo tylko w dzień świecić może, a ja zaś o każdej porze. To ci heca, rzekła świeca. Zapałka na to zuchwale. Gdy zechce, świat cały spale. I choć nie lubię się chwalić, potrafię Wisłę podpalić. Po czym, po krótkim namyśle, skoczyła i znikła w Wiśle. Tak się skończyły przechwalki zarozumialej zapalki. To ci heca, rzekła świeca. Klej. Idzie klej i po kolei napotkane rzeczy klei. Stołki, szklanki, filiżanki, salaterki, wazy, dzbanki, talerzyki, flaszki, miski, garnki, wiadra i półmiski. Nawet ławki, nawet szafki, nawet książki i zabawki. Już posklejał kuchnię całą, a tu ciągle mu za mało. Wysmarował w pół godziny wszystkie kołdry i pierzyny. Cały dom się klei, lepi, a on chciałby jeszcze lepiej. Naraz wzięła go ochota, co się rzadko komu zdarza, że przykleił psa do kota, kota zaś do kominiarza. Zlepił z sobą dwie kumoszki, które miały jakieś sprawki, szyld przykleił do dorożki, a burmistrza do sikawki. W mieście straszne widowisko. Z każdą chwilą coraz gorzej. Już się wszystkim lepi wszystko i odlepić się nie może. Już nie idzie nikt aleją, posklejane lampy gasną i powieki tak się kleją, że za chwilę wszyscy zasną. Sójka.
Wybiera się Sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na Kresy pozałatwiać interesy. Odwiedziła potem Szczecin, bo tam miała dwoje dzieci. W Kielcach była 2 tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. Jedną noc spędziła w Gdyni u znajomej gospodyni. Wpadła także do Półtuska, żeby w Narwi się popluskać, a z Półtuska do Torunia, gdzie mieszkała jej ciotunia. Po ciotuni jeszcze Sójka odwiedziła w Gnieźnie wujka. Potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna pożegnała się z rodziną. A tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi po zakupy wpaść do łodzi. Kupowała w Łodzi jaja, targowała się do maja. Poleciała do Pabianic, dała 10 groszy za nic, a że już nie miała więcej, więc siedziała 5 miesięcy. Teraz rzekła, czas za morze, ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie, w Jędrzejowie i w Miechowie, odwiedziła Katowice, Cieszyn, Trzyniec, Wadowice. Potem jeszcze z lotu ptaka obejrzała miasto Kraka, Wawel, Kopiec, Sukiennice, piękne place i ulice. Jeszcze wpadnę do Rogowa, wtedy będę już gotowa. Posiedziała tam do września, bo ją prosił o to Chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku stryja, a tu 3. rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy. Paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała, lecz pod Grójcem znów się żal zrobiło Sójce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy dwa zabawię. Zabawiła tydzień cały. Miesiąc, kwartał, 3 kwartały, gdy już rok przebyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie, kto chce zwiedzać obce kraje, niechaj zwiedza. Ja zostaję. Lis i Jaskółka. Namówił lis Jaskółkę, by z nim zawarła spółkę. To... rzeczy? Proste całkiem. Mam pola pręt z kawałkiem, coś na nim zasadzimy, a przed nadejściem zimy zbierzemy plon pomalu, pół na pół do podziału. Pani się zna na roli. Co z dwojga pani woli? Wierzchołki czy korzonki? Wyznaję bez obsłonki, że ja wierzchołki. Wolę. Lis szybko pobiegł w pole i zasiał pełno marchwi, więc się Jaskółka martwi. Plon każdy rolnik zbiera i nawet lis przehera na marchwi się bogaci, a ja mam kupę naci, po prostu kupę ziółek niezdatnych dla jaskółek. Ha, wpadłam, trudna rada, lecz tylko raz się wpada. A lis już krąży w kółko. Cóż powiesz mi, Jaskółko? To powiem, że na zmianę tym razem ja dostanę korzonki. Co pan na to? Ja na to jak na lato. Wierzchołki nawet wolę. To rzekłszy, pobiegł w pole i całą przestrzeń pustą obsadził w mig kapustą. W ostatnim dniu kwartału znów przyszło do podziału. Lis wziął kapustę całą, Jaskółce zaś zostało 5 wiązek i pół 6 korzonków od kapusty. Mówią odtąd jaskółki, że... niedobre są spółki. Leń. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie. Jak to ja nic nie robię?
A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, o, proszę! Na tapczanie siedzi lej, nic nie robi cały dzień. Przepraszam. A tranu nie piłem, a uszu dzisiaj nie myłem, a nie urwałem guzika, a nie pokazałem języka, a nie chodziłem się strzyc, to wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził. Tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki nitce. Plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Och, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna, śmigła. Nitka szepce, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.